إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, kan nou lir Koran, Soura Baqara, o komansman, Allah Taala li diviz let imin, limanite, an trwa kategori. Kan nou koumans lir Soura Baqara, de le debi mem, Allah li diviz limanite an trwa kategori. Enn premie kategori, se bann muttaqin, hudan lil muttaqin. Allah Taala li mansionn trwa verse pou li dekrir kisannla ki muttaqi. Answit, apre sa, Allah li mansionn de verse, deziem kategori dimoun, se bann kafir. De verse Allah Taala mansione konsernan bann kafir. E apre sa, Allah mansionn trwaziem kategori, se bann munafiqin. Allah Taala mansionn apepre plis ki 10 verse, 13 si mo pa fer erer, apepre 13 verse konsernan sifat de bann munafiqin. Koumsa mem dan Koran, ena boukou plas kot Allah Taala li dekrir, ena mem enn soura mem ki apel soura Al-Munafiqun, Allah donn sifat de bann munafiq. Donk, li ase kler ki rezon Allah li donn pli boukou detay. Li donn detay lor muttaqin. Dan koumansman, selman trwa verse, kafir de verse, e tan de verse, ena de parabol ki mansione osi dan sa bann verse la, konsernan kisannla ki li enn dimoun ki ipokrit. Parski bann ipokrit, zot danzere. Se kwa enn ipokrit? Isi, nou pe koz ipokrit, selwi ki li pena iman dan so leker. Ena bann hadis ki ena tre avek bann dimoun, bann mizilman, ki ena bann kalite de ipokrit. Sa enn lot kiksoz. La, nou pe koz selwi ki dan so leker ena kouf, apel sa kouf, nifaq i'tiqadi, dan so leker ena lipokrizi mem. Alor sa, Allah Taala donn nou bann detay, parski bann munafiq, zot tre, tre danzere pou loumma, mem plis ki bann koufar. Kifer? Parski enn munafiq, li dan leran de bann krwayan. Vedir, li prezant li, enn munafiq, se enn kelkin ki profes Lislam avek so lalang e li kasiet dan so leker koufr. Tandis ki sa kafir la, li, li dir ou li pa enn mizilman, klerman. E sa problem de nifaq, de lipokrizi, kan nou al lir dan lavi de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve li koumans apartir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina. Kifer? Dan Makka, nou ti ena de kategori dimoun. Swa enn krwayan, swa enn non-mizilman. Swa enn moukmin oubien enn kafir. Selwi ki moukmin, li dan sitiasion de febles. Koufar ti an mazorite dan Makka e ti pe fer boukou persekision lor bann krwayan. Donk, ti ena enn minorite de bann moukmin e pa ti ena munafiq. Par kont, dan Madina, kan bann mizilman inn al dan Madina, zot inn retrouv zot dan enn pozision de fors. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte kom le chef de Madina. Se li ki kontrol Madina, li finn fer trete avek bann diferan kominite de Madina, e dan sa trete la, klerman li fer mansion ki tou bann dispit bizin refer a Allah e so Rasoul, ki vedir li inplik ki Rasoul, Leprofet limem pli ot otorite dan Madina. Donk, apartir la, nou gagn bann dimoun ki, bann sahaba, bann ki sot depi dan Makka, bann ki dan Madina mem anbras Lislam. Apre nou gagn bann kafir, dan bann kafir, ena bann moushrik, ena bann yahoud, ena enn trwaziem kategori ki aparet, se bann mounafik. Vedir, mounafik la, li, li vinn profes shahada, li lir shahada, li res dan leran de bann sahaba, Li vinn dan masjid, li viv avek bann sahaba, kan pou sorti pou al lor san batay, li mars ansam avek larme, li ale. Sa se le mounafik. E pa enn ti ena, ti ena plizier, petet par santenn mem. Alor, kifer dan Makka pena, kifer dan Madina ena mounafik? Parski natirelman, enn mounafik, li, ki li pe rode li, li pa anvi rant dan lekan advers de bann mizilman parski pena lavantaz. Mizilman dan pozision de fors. Alor, pou bann lavantaz materyel, li proklam li kom mizilman, li res dan leran de bann ki detenir lotorite. Sa se enn mounafik. E toutlong dan sira di Profet sallallahu alayhi wa sallam, bout an bout, sa bann mounafik la, zot finn fer traizon anver bann mizilman. E dan listwar, toultan finn ena mounafik, ziska azordi, ena mounafik dan loumma, e se sa bann la mem enn de bann fakter ki retard laprogresion e laviktwar dan loumma, se lexistans de bann mounafik. E lakoz sa mem, Allah Taala inn donn nou boukou bann detay konsernan sa bann dimoun la. Parmi ladan, Allah Taala dir, "ومن الناس من يقول", sa premie verse mem koz konsernan mounafik la. "ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين." Parmi bann dimoun, ena ki dir, vedir avek zot lalang, nou finn amenn iman dan Allah e dan le dernie zour. Allah denie depi zot iman. "وما هم بمؤمنين." Alor sa, Allah pe koumans montre nou la. Sa kategori dimoun la, zot pou dir avek lalang, dan leker, zot pe kontredir sa ki zot pe dir dan zot lalang. Imam Ibn Kathir, li explik sa verse la e li dir, se enn gran erer sa. Ki erer? "أن يظن بأهل الفجور خير." Ki nou pans dibien pou bann dimoun ki ena bann fajir, se bann dezobeisan, ki opoz lalwa Allah, ki fer rebelion avek lalwa Allah, ki lager kont Lislam. Li enn erer sa pou nou gard bon panse pou sa bann kalite dimoun la. Nou kone Lislam dir nou fer bon panse lor dimoun. Mem enn dimoun li pe fer pese, nou bizin enn bon panse pou li, be sa enn mizilman, sa enn febles, sa inn arive, enn febles sa, li'nn tonbe. Sa wi, nou ena sa kalite bon panse la pou nou frer mizilman, nou ena raham pou li. Parey kouma nou pe trouv erer dan li, mwa osi mo ena erer kouma li, me selman dan lot fason. Me kan il s'agit de bann ki pe lager kont Lislam, bann ki pe met tou bann mwayin an plas pou lager kont Lislam, Imam Ibn Kathir li dir, "هذا من المحظورات الكبار", se bann gran erer ki nou fer sa. "أن يظن بأهل الفجور خير." Nou pans dibien lor bann ki pe lager kont Lislam. Vedir ena enn kategori dimoun dan sa dunya la, li koumsa sa. Pa dir ki nou pa kone, me selman lefe ki nou ena takwa, nou pa dir, be sa enn tel enn mounafik, me kan nou get enn dimoun dan so laksion, li pe lager kont Lislam. Enn kote, li pe montre li pou Lislam, li pe avoy ed, li pe fer tel, tel travay, me lot kote, li pe fer bann gran, gran kiksoz a grand esel pou li detrir Lislam. Me nou, nou bizin et intelizan. Enn mizilman, li kayis, li intelizan, li pa kouyon, li bizin vey bien. Dakor, sa Allah Taala donn nou sa bann detay la. Get ki Allah Taala dir, deziem verse ki vinn apre. "يخادعون الله والذين آمنوا." Zot desevwar Allah e bann ki ena iman. Natirelman, zot pa pou kapav desevwar Allah. Zot pe fer zefor pou desevwar Allah e bann ki ena iman. "وما يخدعون إلا أنفسهم." Me zot pa pe desevwar exsepte zot mem. "وما يشعرون." Me selman zot pa pe kone. Zot pe krwar zot pe kapav desevwar bann krwayan, alor ki le krwayan, li enn kelkin ki intelizan, li pa les li anbete. Parmi bann mufassirin, Imam At-Tabari, li dir, "خداع المنافق ربه والمؤمنين إظهاره بلسانه من القول والتصديق خلاف الذي في قلبه من الشك والتكذيب." Li dir, kouma li pe esey desevwar bann krwayan, se ki li pou dir avek so lalang bann kiksoz, alor ki dan so leker ena lot, li pou dir avek so lalang ena iman, me dan so leker ena dout. E anplis de sa, sa pa parol de Imam Tabari, mo pe dir, se ki sa dimoun la, natirelman, enn dimoun, seki ena dan so leker, li reflet dan so aksion. Kan enn dimoun trouv li pe opoz Lislam, apre li pe dir li mizilman, li ve dir, li pa konpatib. Li pe fer bann kiksoz pou li detrir, pa zis pese. Li pe lager kont Allah e so Rasoul. Pese, tou dimoun fer sa. Le krwayan, le mizilman, li fer pese. Me li pa lager kont Allah so lalwa. Li pa lager kont Allah subhanahu wa taala so din. Me selwi ki pe lager kont Allah subhanahu wa taala so din, li pe fer tou mwayin pou li ekraz din Allah subhanahu wa taala. Sa, se enn kelkin ki ena tre, swa li enn mounafik, swa li ena tre de mounafik dan li. Allah subhanahu wa taala dir, "في قلوبهم مرض." Dan zot leker ena enn maladi. Samem sa maladi de nifaq, de lipokrizi. "فزادهم الله مرضا." Allah ogmant zot maladi. Ogmant sa lipokrizi la dan zot leker, parski zot merite. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. E sa, pou sa bann la, ena enn pinision douloure akoz zot pe denie Allah Taala so bann sign. E sa, bann mufassirin, zot dir, parmi sa verse la, li bien zeneral, me li refer sirtou a sa dimoun ki ti apel Abdullah bin Ubay bin Saloul. Sa dimoun la dan Madina, li, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li rant dan Madina, sa Abdullah bin Ubay bin Saloul, so tribi, politeis arab sa, li ti ena trete, li ti ena alians avek bann Zwif. Li, li ti ena enn rev, li, ki enn zour li pou vinn sef dan Madina, li pou kontrol Madina. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn reisi reini de pli gran tribi dan Madina, Aws avek Khazraj, inn aksepte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom zot lider, zot anbras Lislam. Sa dimoun la, so rev finn brize. Apartir de la, li'nn gard lennmite kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ou pou trouve, ena sa kiksoz ki apel pouvwar. Sa dimoun la ki so rev, li ena anvi pran pouvwar dan Madina. Kan li trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn inplimant lalwa Allah, li pa'nn kontan. Alor la, li deklar li mizilman, me selman so lintansion se pou detrir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou detrir le mizilman e Lislam. E koumsamem, azordi, se bann kiksoz ki dan larealite. Bann ki detenir pouvwar, bien souvan dan bann pei mizilman, zot per Lislam dan so vre sans. Zot pou aksepte enn Lislam ki dir ou pratik Lislam dan ou kat kwin masjid, fer sa, kontant ou avek sa. Pa koz lazistis sosial, pa koz lapolitik, pa koz oummat kom enn sel lekor, sa pa koze. Fer ou namaz trankil. Alor sa, ou trouve dan sa lemond ki nou viv azordi la, sa li bien flagran. E seki ou res extraordiner avek Koran, kan ou pe lir Koran, sa bann verse la, koumsi Allah subhanahu wa taala pe dekrir seki pe deroule dan sa lemond la. Letan ou lir sa bann verse la, li revel dan lepase, me li pe dekrir ou sa lemond prezan la, kouma li pe roule sa lemond la. Allah subhanahu wa taala dir, "وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض." Kan dir zot pa fer fasad lor later, "قالوا إنما نحن مصلحون." Non, nou pa pe fer fasad, nou. Okontrer, get ki bann ipokrit, zot pa selman denie ki zot pe fer fasad, zot dir, "إنما نحن مصلحون." Se nou ki pe fer reform. Zot pa zis dir zot pe denie ki non, nou pa pe fer dezord. Non, nou ki pe met lord la. Nou ki bann reformater. "وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون." Allah dir, me non, se sa bann la mem ki bann mufsidoun. Letan bann ki ena iman dir, sa ki to pe fer la, li pa bon. To pe fer konser a grand esel, to pe fer dimoun al ver kouf atraver sa bann pese la, imit Loksidan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تشبه بقوم فهو منهم." Selwi ki imit enn kawm, li trouv parmi sa kawm la. Letan pou dir sa bann verite la, sa dimoun la, li pou merit prizon. Bann la pou dir, me sa pe fer dezord dan lasosiete. Zot pe lev kont lotorite, se enn rebel. Alor, pou met li dan prizon akoz li finn koz laverite. E li dir, Ibn Kathir, dan li pe explik sa verse la, fasad, sa ve dir, kan dir zot pa fer fasad. Fasad dan tou so form, enn mo bien vast. Fasad, pese, tou seki apel pese. Me Imam Ibn Kathir, li mansionn enn kiksoz, li dir, li atir latansion lor la, li dir, "إن من الفساد في الأرض اتخاذ المؤمنين الكافرين أولياء." Li trouv parmi fasad lor later, kan bann moukmin, zot pran bann koufar kom bann alie intim, kom bann alie, fer lalians avek koufar. Sa se vre fasad. Donk, ki ve dir ki tre de bann munafiqin, se ki zot pou alie zot avek bann koufar kont bann moukminin. Allah subhanahu wa taala dir dan Koran touzour, Allah atir latansion lor sa kalite de bann munafiqin. Seki nou pe anvi gete dan sa khoutba la, sirtou, se tre de bann munafik, pou nou kapav idantifie e nou pran prekosion avek munafik. Allah subhanahu wa taala dir, "بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين." Allah subhanahu wa taala dir, donn labonn nouvel. Sa se enn sans sarkastik. Donn labonn nouvel a bann munafik ki pou bann la ena enn pinision doulourez. Ki bann sa? Sa bann munafik la, Allah atir latansion lor zot kalite. "الذين يتخذون الكافرين أولياء." Se bann ki pran bann koufar kom alie, "من دون المؤمنين", andeor de bann moukmin. Pran sa kafir la kom alie e travay dan lavantaz de sa kafir la kont lezintere de bann moukmin. Allah subhanahu wa taala dir, "أيبتغون عندهم العزة؟" Eski sa bann mounafik la, zot pe rod izzat avek sa bann koufar la? فإن العزة لله جميعا, izzat li trouv zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, vedir koopere avek sa bann koufar la kont lezintere de bann mizilman, sa se nifaq. Sa li ti andeor Lislam. Parmi bann gran savan dan Lezip, Ahmad al-Shakir, ti enn gran muhaddith. Dan lepok ki bann Angle ti koloniz Lezip, li ti tir enn fatwa e li finn ekrir sa dan so liv Kalimatul Haq, li dir, أما التعاون مع الإنجليز بأي نوع من أنواع التعاون, kanta koopere avek bann Angle, sa lepok la, Angle inn koloniz Lezip, e ankor boukou bann pei dan lemond mizilman. E kan kolonize la, vedir sa pou tir resours, pou kokin, e anmemtan bizin elwagn sa pep la avek Lislam. Kouma bann savan finn dir, ou kapav koloniz later de enn pep. Me selman to ou tar sa pep la, li pou revolte kont sa kolonizater la. Bizin koloniz so mind, so lespri. Fer li kontan sa kolonizater la, sa inperialis la. Li dir koumsa, kanta kooperasion avek bann Angle, dan ninport ki fason, قل أو كثر, tigit oubien boukou, فهو الردة الجامحة. Sa se pir ridda, lapostazi, kit Lislam ale. Sa se enn kiksoz ki nou aprann, bann frer ki fer aqida, dan bann nawaqidul Islam, se koopere avek koufar kont bann mizilman, sa li tir enn dimoun andeor Lislam. Isi parey, sa savan, Ahmad al-Shakir, li pe dir sa, koopere avek sa bann la, sa se ridda. والكفر الصراح, sa se kouf sorti andeor Lislam, لا يقبل فيه اعتذار, e sa pena okenn i'tidhar, pena okenn eskiz pou aksepte sa kiksoz la. Get sa bann savan la, kouma zot pa'nn per pou koz laverite. E boukou parmi sa bann ki koz laverite la osi, nou kone ziska azordi li koumsa, bann ki dibout pou dir laverite, zot finn fer prizon. Zot pa finn res, sirtou dan bann pei kot ena diktater, zot finn pey le konsekans de zot stand ki zot finn pran, me selman bann oulama, Allah Taala inn donn zot sa tawfik la pou dir laverite kouma bizin. Lot kiksoz ankor ki permet nou idantifie sa bann munafiqin dan sa ummat la, se ki zot fer travay Lislam, zot fer travay islamik, me selman deryer la ena azanda. Li kapav pe pey dari pou fer dawat ou li, me selman deryer la ena azanda. Get dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti arive, Allah Taala rakont sa dan Koran, e bann frer ki ena aprann dan sira, zot pou kone, والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين. Etidie sa bann verse la, sak bout de sa verse la, frer e ser an Islam. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا. Bann ki pran Masjid Dirar, ti ena bann munafik. Vedir, kan nou pe dir munafik la, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ki bann, zot ansam avek bann mizilman la. Enn parti bann sahaba ti kone, enn parti pa ti kone, zot kasiet natirelman zot nifak dan zot leker, zot dan leran de bann mizilman, ki zot fer dan labsans di Profet? Leprofet ti dan enn ghazwa. Si mo fer, se bann ghazwa de Tabouk, oubien lot ghazwa, enn lot expedision, dan so labsans, bann la aranz enn masjid pre avek Masjid Nabawi, ki zot fer? Allah Taala dir, bann ki aranz Masjid Dirar. Lemo dirar vedir darar. Vedir zot aranz enn masjid pou fer ditor. وكفرا, pou propaz koufr. Aranz masjid pou propaz koufr. Extraordiner sa. Fer travay islamik, me selman deryer la, lintansion se pou detrir Lislam, pou propaz koufr. وتفريقا بين المؤمنين, e pou fer divizion ant bann krwayan. Trwa kalite dan bann munafik. Se fer travay islamik avek lintansion pou fer ditor, propaz koufr e diviz bann mizilman. Katriem, وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل, e kom enn preparasion pou ed bann ki pe lager kont Allah e so Rasoul. Vedir aranz masjid kom enn lie pou ed bann ki pe lager kont Lislam. Subhanallah. Tou dimoun dir aranz masjid, alhamdulillah. Me aranz masjid pou fer enn plas pou prepar bann ki pe lager kont Allah e so Rasoul. Allah dir, وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى. Bann la pou fer serman avek zot lalang, e se bann manter. Bann munafiqin se bann manter. Zot pou fer serman avek zot lalang, إن أردنا إلا الحسنى. Nou, nou pe zis rod lebien, nou. Nou pe rod zis fer dibien. والله يشهد إنهم لكاذبون. Allah li temwagne ki sa bann la, se bann munafik, bann kadhiboun, bann manter. Get kouma danzere bann munafiqin, atraver travay de Lislam, ou pou trouve, ena boukou bann pei, ou pou trouve dan so pei, li so bann lalwa kont Lislam, me selman li organiz gran, gran konpetision qiraat al-Quran, li pe prepar bann imam, li pe prepar bann dari, boukou ena sa, ale etidie, ou konn laktialite, ou pou trouve, enn kote li pe fer fasad, enn kote dan so pei, li pe met tou kalite fason pou fer, bann mezir pou fer pou elwagn dimoun avek Lislam, de lot kote, li pe finans masjid, li pe finans dari, li pe finans organizasion islamik. Me nou, nou mizilman, nou bizin konn gete avek enn lizie intelizan. Isi, dan tafsir sa verse la, Imam Al-Qurtubi, gran mufassir, li dir, قال علماؤنا, nou bann savan finn dir, لا يجوز أن يبنى مسجد إلى جنب مسجد. Pa gagn drwa aranz enn masjid akote de enn lot masjid. Pa dir pre-pre, ki rezon? يجب هدمه, bizin kraz sa, sa tafsir, pa mwa ki dir sa. Tafsir de Imam Al-Qurtubi, enn gran faqih, li dir bizin kraz sa masjid la. والمنع من بنائه, anpes aranz sa kalite masjid la, لئلا ينصرف أهل المسجد الأول فيبقى شاغرا, afin ki sa premie masjid ki inn aranze la, li pa res vid. إلا أن تكون المحلة كبيرة, exsepte ki si ena enn bezwin, masjid la pa pe ase, alor, popilasion inn ogmante, pena plas, lerla ou aranz enn lot masjid akote. Sa parmi so bann komanter. Dan so komanter, li dir, وقال علماؤنا, nou bann savan finn dir, وكل مسجد بني على ضرار, tou masjid ki inn aranze pou fer ditor, avek lintansion fer ditor, parey kouma ena bann sektaris. Li dan so masjid, li pa les, ena zis so sek ki rantre. Selman li anvi met lame dan masjid, letan ou pa les li rantre, li fer ouver enn garaz dan kwin la. Li gagn so bann adep, sa boukou plas dan Moris ena li sa, hein. Li, li ena so masjid li, ou pa pou gagn drwa fer program laba li. Me selman ki arive, letan ou pa donn li program, fer program dan ou masjid, ki li fer? Li rod enn so bann adep dan rezion, li fer ouver garaz, koumans fer leson laba. Pli tar, sa bann dimoun la dir, be nou aranz enn masjid aster. Aranz masjid pou fer divizion ant bann mizilman. Li dir, sak masjid ki et bati avek lintansion pou fer ditor, أو رياء, pou fer lostantasion, وسمعة, fer dimoun tande, montre ki wi, vwala, nou ena boukou, nou kontrol boukou masjid dan Moris, nou. فهو في حكم مسجد الضرار. Li parey kouma Masjid al-Dirar. Sa masjid ki bann munafik ti aranze dan Madina, Allah subhanahu wa taala finn apel sa Masjid al-Dirar. Li mem houkoum ki sa masjid la. لا تجوز الصلاة فيه. Pa gagn drwa fer namaz dan sa masjid la. Li dir, وقد أحرق النبي صلى الله عليه وسلم مسجد الضرار وهدمه. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn met dife dan sa masjid la e li finn kraz sa masjid la. Sa dan tafsir Al-Qurtubi, Al-Jami' li Ahkam al-Quran. Parmi bann karakteristik de bann munafik, se ki zot sove depi lalwa Allah kapav dan zot lavantaz. Allah Taala dir, ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Eski to pa get sa bann ki pe dir, proklame, zot pe claim ki nou, nou finn amenn iman dan sa ki finn revel lor twa, o Muhammad, e lor sa ki finn revel avan twa. يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Zot anvi gagn rekour a lalwa ki kontredir lalwa Allah subhanahu wa taala. An verite, zot pe dir, wi, nou krwar dan Koran, nou krwar dan la Sunna, me selman dan zot leker e dan lapratik, zot napa kontan lalwa Allah. Zot prefer gagn zafer avek lalwa de Tagout. وقد أمروا أن يكفروا به. Alor ki zot finn gagn lord pou fer koufr avek lalwa de Tagout. Sa, ou pou trouve Imam Ibn Kathir, li dir enn zoli parol, li dir, والآية أعم من ذلك. Li pa zis konsern sa bann munafik de sa lepok la, li dir, فإنها ذامة لمن عدل عن الكتاب والسنة. Sa verse la, li pou tou dimoun ki tourn ledo avek Koran, avek Sunna. وتحاكموا إلى ما سواهما من الباطل, e zot gagn rekour dan zot zizman avek lalwa ki kont lalwa Allah subhanahu wa taala. Alor sa, ankor bann karakteristik de bann munafikin, zot tourn ledo avek lalwa Allah subhanahu wa taala. Be, li tro sinp sa. Al get enn tigit dan bann pei mizilman, ou pou trouve, par exanp, kler. Azordi, nou trouv enn bann ki dir zot pe fer reform dan Lislam, zot gagn lokazion asize, ekrir bann erer, bann ki fer dawa. Maudoudi ti koumsa, Said Qutb ti koumsa. Me sa bann dirizan dan lepase, ki ankor ena ziska azordi, ki sa, listwar inn marke sa, zot lager kont Lislam. Par exanp, Bourguiba, linn fer madam tir hijab, linn lager kont hijab, linn dir so pep pa bizin gard roza parski prodiktivite tro tigit dan sa lane la. Koumsa, komie lexanp ena? Par exanp, dan la Tunizi, si ou marye plis ki enn madam, se enn krim, enn ofans. Tou sa la, se bann lalwa kont lalwa Allah subhanahu wa taala. Be azordi, nou pou trouv enn kategori, li lager kont bann ki pe lager pou lakoz de Lislam. Li al rod defo avek zot. Me sa bann vre tawarit, sa bann vre dirizan ki dan zot aksion, ou pou trouve la, la Zordani, nou ti pe trouve, ti pe avoy avion ed imaniter kan Gaza inn ferm, kan bann la inn ferm Gaza, pa pe les nouritir, o koumansman de sa, enn tipe avan. Alor, trouv la Jordani ti pe avoy manze par avion. Me nou apel li imaniter. Azordi, nou pe get sa. Sak fwa ki zot fer enn vwayaz par avion pou avoy manze, 400 000 dolar la Jordani ti pe gagne. Pa travay imaniter nanye sa. Okontrer, pe travay dan zot lavantaz. Koumsa, nou pou trouve dan boukou bann desizion ki zot pran, se dan lintere de Lizrael, dan lintere de bann koufar. Pareyman, parmi bann kiksoz ki bann munafiqin, zot karakteristik, se ki zot ordonn lemal. Lekontrer de bann mu'min, zot ordonn lemal e zot anpes lebien. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. Bann munafik e bann munafiqat, zot enn sel sa. يأمرون بالمنكر, zot ordonn lemal. وينهون عن المعروف, e zot interdir, zot ordonn lemal e zot interdir lebien. Alor sa, nou pou trouve dan boukou bann pei mizilman, kot entel pe fer, vinn dir enn parol vre, me selman pou li, sa parol la pa aksepte parski li pa dan lintere sa lotorite la. Konbien fwa nou finn trouv sa? Alor sa, enn de bann kalite de bann munafiqin. Pa selman sa, le munafik, li, li kontan osi ki limoralite, li fane dan lasosiete. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Bann ki zot kontan ki fahisha, limoralite, konser, sipa Middle East, Beach, sipa ki zistwar ankor, sipa tel Lopez vinn danse. Zot kontan sa bann malpropte la, fann lor later kot sahaba finn marse, kot Koran finn revele, kot toultan finn inplimant lalwa Allah, sa bann la, لهم عذاب أليم, zot pou gagn enn pinision douloure dan sa dunya la, والآخرة. E sa bann la, se bann fakter de regre de sa ummat la, de retar de sa ummat la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa lintelizans la pou kapav trouve sannla ki munafik, sannla ki sinser, afin ki nou pa tom dan le move kote e ki Allah ta'ala li protez nou. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer, ser an Islam, enn hadith ki fer per, touzour konsernan bann munafik, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, إن أكثر منافق أمتي قراؤها. إن أكثر منافقي أمتي قراؤها. Laplipar de bann munafik dan mo ummat, se bann qurra, bann ki lir, se bann ki lir Koran. E lemo qari dan sa lepok la, dan lepok la, vedir qari, kan dimoun ti enn qari, vedir li konn Koran, li ena konesans de din. Alor isi, koumsi Leprofet pe dir nou, laplipar bann munafik dan sa ummat la, se bann ki konn Koran, Sunna, lor zot lalang, zot intelizan, zot konn din. Sa bann la, bann munafik la sa. Alor lakoz sa, le mizilman, fale pa ki li les li berne par bann kiksoz. Nou aret avek enn kiksoz, mama pe aranz, bel konpetision Koran pe aranze. Parey kouma enn savan finn dir, dan sertin pei, nou pa tro donn detay. Ena boukou dan sa pei mizilman, ena boukou bann tahfizul Koran, vedir ansegn Koran. Alor sa savan la, li propoze ki dan sa bann tahfizul Koran la, kot li ansegn dimoun lir Koran, be azout enn size, fer sa bann zanfan la, sa bann dimoun ki pa konn Koran la, konpran tafsir, konpran Koran. Sa pa ti pas bien pou li kan li fer sa demann la, parski ki fer? Sa bann ki dirizan la, kontign lir Koran, tan ki li res dan lektir korek, me kan il s'agit pou inplimante kouma bizin, fer lazistis kouma bizin, met seli ki bizin dan pozision ki bizin, sa, li vinn dan lezot dezavantaz, zot pa pou dakor avek sa. Vedir, bann munafik, bien souvan, zot aret avek siperfisialite. Tou bann kiksoz siperfisiel, la, zot pa anvi al plis ki sa. Parski ki fer sa, li pa dan zot lavantaz. Donk, pa bliye sa hadith la. Pa les nou anbete kan enn dimoun, enn dimoun avek enn thawb, avek enn labarb, oubien organiz gran, gran bann travay islamik, vedir ki neseserman, vedir li bizin, li pe fer kiksoz pou Lislam. Kouma nou finn dir, enn mizilman, li bizin intelizan, li servi so lintelizans e li pa les li anporte par seki li trouve, li servi so lintelizans e dimann Allah subhanahu wa ta'ala gidans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou enn konesans ki profitab, afin ki nou res lor drwa semin, ki Allah ta'ala anlev bala lor bann frer mizilman atraver lemond, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn laviktwar bann mizilman e li elev so parol partou. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.